Prithibir ek nambár boro januar óilde blue whale. Prithibir dui nombor boro januar óilde whale shark. Prithibir tin nombor boro januar óilde African háti. এরকম ভিডিও দেখার জন্য চ্যানেলকে সাবস্ক্রাইবও করে দেন। Prithibir চার nombor boro januar óilde jiraf. Prithibir পাঁচ nombor boro januar óilde jolohosti. Prithibir ছয় nambár boro januar óilde lobonakto panir kumir. Prithibir সাত nambár boro januar óilde meru bholluk. Prithibir আট nombor boro januar óilde উট পাখি। Prithibir নয় nombor boro januar óilde চাইরোনা ভালুক। Prithibir 10 nombor boro januar óilde দৈত্য স্কুইড। এরকম ভিডিও দেখার জন্য চ্যানেলকে সাবস্ক্রাইবও করে দেন।